Gvrayí vsvng angni angbàn wv́ngzà øpkv́ng vmíng angbàn kadø dvgø̀ò we dang rá zv̀nøt dø shø̀nlv́m íe. Gvray Gvsvngí Babelon koqkv́m Nebukadnezar kaq svng wv́ngzà angni øplv́m vmíng vkv́ng dvtan yà ngà we v̄le. Koqkv́m pèí nø vsvng gvbá tiq gǿ í we cø̀mla tiqlòng yv̀ng bǿà. Welòng nø wv́ngzà móngdàn svng shvbú ngò we yøpnv́ng í yà ngì. Koqkv́m rì vmíng vl dang zv̀n dvtuttut dvta nò we íe. Iwe koqkv́m pèí vná bǿà nø Danielí pǿnā yà ngà. Vsvng cø̀mla welòng nø øpkv́ng we tvrà dang taq gvzá dvdvm nø shá rà we tiqlòng íe. Kadø shvbú ngò we, kadø Gvrayí wá dvzá rò we tvrà dvdvmlv́m waí. Tiq taq cø̀mla welòng vsvng góng welòng nø shé, vgō chv̀ng nø shé íe wae. Shé welòng nø Babelon móngdàn svng shø nòe. Vmíng vkv́ng lú nò we Nebukadnezar koqkv́m bàn íe. BC 606 nǿng kèní BC 536 nǿng høq 70 nǿng døp angí Babelon móng, Babelon Empire wa nø øp yà ngà. Vní raqpù ram nø gv̀msùng íe wae. Welòng nø Nebukadnezar koqkv́m mèpvng Medi Persian móngdàn gvzá nònggùn vl lú ngì nø tøl yà ngà. Wekvt Medi Persian Empire wa nø gvzà vpǿ dø øp yà ngà we angni íe. BC 536 kèní 330 nǿng høq í yà ngì. Wemèpvng taq vshø̀m nø juq ram mvshǿng kàmø í we yv̀ng yà ngà. Welòng nø Heleni móngdàn íe. Heleni nø dèni Greek móngdàn rì í yà ngì. Vmíng vkv́ng vwálshì nø nònggùn gvzá màlá mì we koqkv́m øplv́m vmíng tiq shvlē í yà ngì. BC 330 nǿng kèní 300 nǿng ram øp yà ngà. Pvn ram nø shv̀m íe wae. Shv̀m yalòng nø gvzà zaq we yøpnv́ng taq vná ngò we íe. Roma móngdàn íe. Mèpvng vní wál vwálshì yà ngì. Shv̀m dø zaq we vmíng í øp yà ngà. Vmíng vkv́ng nø shaqré shaqtvng rì kèní vwál yà ngà. Koqkv́m màvl yv̀ng we bàn taq Yesu tuq yà ngì. Yesu tuq daqì nø hí tut taq shv̀m nvng wv̀m vshúe wae, wenila taq bø̀n yà ngì. Iwe hí ram nø wv̀m wa íe, vba wa íe wae. Móngdàn rì taq koqkv́m màvl lòng wa we lvjø̄m í yà ngì. Roma bàn taq kàngpè Yesu tuq yà ngì nø yøpnv́ng yalòng nø hí pvng ram lv̀ngdø̀m yv́ng tuq yà ngì we angni íe. Yakvt dèni nøngmaq bàn taq gø bashà móng vsvng vmíng taqø wv́ngzà móngrì nø wedø øplv́m vmíng vl longe wa lòng dvtan yà ngà we íe. Akvt nø democracy móngdàn rì gvzá v̀lá mì welòng nø hí ram taq bawawa íe wa lòng, móng vsvng taq bawa vmíng vkv́ng vl nø bashàí zø̀m lú ngòe, bashà ana vl longe wa kà íe o. Wv́ngzà angni angbàn nø vsvng cø̀mla welòng dø gvray mv́rdv̀ng taq yv́ngshìe. Gvray mv́rdv̀ng taq wv́ngzà nvng vmíng vkv́ng nø wedø dvgùng màvl we yv́ng lú nò shìlv́m rvt dvta nò we íe. Mèpvng nø cø̀mla welòng nø Daniel svng dvtan yà ngà. Ang lvjø̄m gø Danielí pǿnā yà ngà. Daniel kàru 7 tut 3 ciq kèní 8 ciq høq rø shìlv́m waí. Welòng taq nø gvzá vtvng kèní høp we mvgvm we svng shvbú ngò nø nìnà taq shvyv̀ng dvzv́r yà ngà we angni íe. Wervtnø angni angbàn yadø Gvray Gvsvngí tiq bàn mèpvng tiq bàn yadø dvta nò we mvshǿl mvyvng mòngkà kèní yà ngì we íe. Gvray mòngzø̀l lòng let lúnnøng pà mvrá.